Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ta'zim wal ikraman geutanyoe banmandum keupada ayahanda rohani geutanyoe, ma'a keuluwarga, tameulakée tieb uroe tieb malam, beugeubri keukuatan keupada gobnyan, beugeubri seuhat badan keupada gobnyan, mangat ék geubimbéng geutanyoe banmandum meunuju syeuruga Jannatun Naim. Hana tuwoe cit peuhormatan lôn tuan keupada Rais Am. Alhamdulillah, Rais Am ka na di teungoh geutanyoe. Dan hana tuwoe cit peuhormatan lôn tuan keupada abah ma'a keuluwarga dan keupada dewan guru dan teuistimewa keupada mak-mak, ayah-ayah lôn nyang ka trok keunoe. Dan wabil khusus nyang paleng that istimewa, yaitu keupada teuntra-teuntra pilihan nyang bak malam nyoe na nyang duek bak seumeujid, na nyang duek bak pangku. Keutahuilah oleh ureuëng droeneuh mandum, nyan ureuëng droeneuh adalah ureuëng pilihan nyang mana lam até ureuëng droeneuh ka geuculok nur hikmah bak malam nyoe. Maka pantas ureuëng droeneuh bak malam nyoe neuucapkan alhamdulillah. Le that peumuda-peumuda dari nanggroe Aceh hanya padub-padub droe sagai nyang teupiléh bak malam nyoe. Nyang mana ureuëng droeneuh kheueh nyang ukeue akan meunegakkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ureuëng droeneuh keunoe ukeue nyang akan meulanjutkan tongkat estafet Rasulullah. Maka jih, walaupun deuk tuan lôn punggra teuh, meusaboh langkah bèk tasurot, teutap inoe di dayah Babussalam Blang Blah deh. Takalon lom dilée, masa peujuangan Rasulullah kaum muslimin dan muslimat banmandum. Dikala Nabi Muhammad saat geupeujuangkan agama Islam, Nabi Muhammad hana yo nyang namanya tombak dipo ateueh geuh. Hana yo nyang namanya panah dipo ateueh geuh. Hana yo nyang namanya pedang nyang akan meunusuk tuboh beuliau. Nabi hana yo geuh. Nabi cuma geupike keu umat geuh sampoe 'oh keuneuk wafeuet geuh. Nabi mantong geukheun bak babah geuh, "Ummati, ummati, umat lôn." Nyan ban Nabi cinta geutanyoe hai mi ngon ayah. Nyan ban Nabi cinta geutanyoe hai rakan-rakan lôn. Kiban geutanyoe jinoe peue na cinta teuh keu Nabi? Peue na cinta neumi keu Nabi? Tanda bukti cinta keu Nabi nyang keuempat, ureuëng-ureuëng nyang mana aneuëk geuh rela geujok u dayah. Nyoe salah saboh ureuëng cinta keu Nabi. Nyoe salah saboh ureuëng cinta keu Nabi, aneuëk geuh geujok u dayah. Man lheueh hana lé Nabi, soe kheueh nyang meulanjutkan peujuangan lam lagée rupa? Hana laén, yaitu para-para sahabat. Para sahabat pun di saat geubloh lam medan perang, para sahabat saat geuék guda, para sahabat geuplueng ngon guda. Di saat na lawan dikeue, lawan-lawan bena lawan, na nyang geucang, na nyang geutak, na nyang geucok, nyan ban geupeujuangkan Islam. Nyan ban beuhe sahabat mi ngon ayah. Hana yo geuh, hana yo geuh tombak, na tombak geugeusé, na peudeueng geugeusé, nyan ban ukuran sahabat. Man lheueh hana lé sahabat, soe man nyang meulanjutkan peujuangan lagée rupa? Geukheun keudroe geuh lé Nabi, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Ulama nyang waréh lom, geukheun lé Nabi. Seolah-olah watée geukheun meunan, keukuatan nyang na bak Nabi, keukuatan nyang na bak sahabat, seolah-olah jitamong lam tuboh ulama, mi, ayah. Nyan ban beuhe ulama. Maka jih, dari nyan kheueh teugeugah até lôn tuan untuk lôn dong sinoe, karena permintaan ureuëng ka trok siribée droe, maka lôn teudong sinoe malam nyoe. Ingin lôn sampaikan saboh syarahan nyang berjudul Ulama Waréh Nabi. Kaum muslimin, sidang pendengar mamandum, man kiban keuh nyang geukheun deungon ulama. Teuingat lôn lam kitab I'anatut Thalibin, cetakan Beirut, halaman 42, baréh keu-8 di dalam. Kiban nyang geukheun deungon ulama, "Man ya'lamuna hadzal hukma." Sidroe ureuëng teupeu huköm. Jeuet nyan hina huköm bék, teupeu huköm kawén, huköm peuraéh, nyan ka kira sidroe ulama. "Wa in lam ya'lamu ghairu," walaupun hana geuteupeue huköm nyang laén, tok saboh huköm geuteupeue, nyan ureuëng nyan ka geukira ulama. Man keuh dibang keuh deurajat ulama bak Allah Taala. Geuabadikan dalam Al-Quran, surat Al-Fatir, ayat 28 nyang berbunyi, "Bismillahirrahmanirrahim. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Hanya saja geukheun Allah Taala, ureuëng nyang takot keu Lôn hana laén, yaitu para ulama. Nyan ulama. Nan teuoh deurajat ulama. Geuabadikan lé Allah Taala lam Quran. Mantong lam keulebihan ulama geubri Allah Taala, yaitu geubri keuramat-keuramat bak ulama. Kiban keuramat-keuramat nyang na bak ulama mi. Ayah. Keuramat-keuramat nyang na bak ulama luar biasa. Lagée keuramat Abi di Pasi, kiban keuramat Abi di Pasi mi. Saat geuca tongkat, geukreh bak tanoh. Tongkat iji geukreh jeuet keu krueng. Saat geuca tongkat, geukreh bak tanoh. Tongkat iji geukreh jeuet keu lu. Saat geuca tongkat, geukreh bak tanoh. Tongkat iji geukreh jeuet keu aneuk lung. Nyan ban keuramat ulama Aceh. Nyan ban keuramat ulama Aceh. Kiban lom keuramat ulama Aceh. Lagée keuramat Abu Syik di Tiro. Kiban keuramat Abu Syik di Tiro. Abu Syik di Tiro mampu geuprang Belanda cuma geutak bak leubue. Watée nyan, Abu Syik di Tiro, watée geu-eu prang nyang sangat that teuga ka. Abu Syik di Tiro hai lé geu-eu prang. Maka Abu Syik di Tiro dan geutreun dari balée. Geumé sikrek peudeueng mi, ayah rakan-rakan lôn. Geutreun dari balée bak geu na bak leubue. Geusut peudeueng. Deungon tarekat bismillah. Geutak bak leubue. Prap! Sibak geutak maté sidroe Belanda. Prap! Dua bak geutak maté dua droe Belanda. Prap! Lhée bak geutak maté lhée droe Belanda. Prap! Peuet bak geutak maté peuet droe Belanda. Nyan ban hana geutak hana maté Belanda. Nyan ban keuramat Abu Syik di Tiro. Tapi sayang seribu sayang, Abu Syik di Tiro meuninggai dunia bak tangan ureuëng Aceh. Karena Abu Syik di Tiro diracun oleh sidroe ureuëng daripada ureuëng Aceh. Pakon? Karena peureulée saboh mandat, yaitu mandat mukim. Nyan ban ureuëng Aceh. Pat meuninggai man Abu Syik di Tiro mi. Keudeh that bansa Aceh watée nyan. Pat di Banda Aceh, di Lamtuba, meuninggai Abu Syik di Tiro. Pakon geuboh nan gampông Lamtuba? Karena hinan di Tuba kheueh sidroe ulama Aceh, yaitu Abu Syik di Tiro. Maka pantas geukheun lé Abu tanyoe, nyang po ulama Aceh, teutap ureuëng Aceh, hana ureuëng laén. Nyan ingat, nyan sejarah. Maka jih, geutanyoe dipeusembunyikan sejarah. Bék na teupeudeuh lé beulagée nyang beuhe-beuhe lagée Abu Syik di Tiro. Bék na teupeudeuh lé santri-santri nyang mampu lagée Abu Syik-Abu Syik di Tiro. Maka jih mi ngon ayah, himbauan dari lôn dari mimbar nyang mulia nyoe, meunyoe na aneuk neujok u dayah. Dayah lah nyang patut untuk aneuk-aneuk droeneuh. Ubit hana aneuk agam neuh, neujok aneuk inong. Ubit aneuk inong neuh man, yo neutinggai dayah. Neucok neuku dayah, neupeukawen ngon aneuk neuh. Dalam keuramat ulama Aceh. Lagée keuramat Abu Syik Tanoh Abée. Kiban keuramat gobnyan sangat luar biasa. Abu Syik Tanoh Abée mampu menyambutkan beubom bak Belanda. Kiban watée sambot bom Belanda. Kiban keujadian watée nyan. Watée nyan Belanda mi ngon ayah lôn rakan-rakan lôn mandum. Belanda watée nyan ka jiatur pasukan deungon sangatlah gét jiatur pasukan. Peue tujuan di Belanda watée nyan, yaitu ingin menghancurkan dayah Abu Syik Tanoh Abée. Beulagée nan jipeujeuet keu abée. Tapi sayang seribu sayang, di saat diluncurkan aneuk bom, pum! Pum! Jipo aneuk bom. Teunyata Abu Syik geudong hai aneuk bom. Geumeuratéb-meuratéb keudroe geuh. Meuratéb-meuratéb keudroe, meunan trok aneuk bom ikeue. Bok! Geusambot. Beulanda watée nyan teuceungang. Lagée teuceungang ureuëng droe neukalon lôn jinoe. Teuceungang Beulanda. Teuceungang Beulanda na nyang teudong keudroe mi ngayah meukat-kat meunoe. Na nyang yue-yue ka teubiet ié. Na nyang tanyong bak ngon ni. Hai. Kiban nyoe, geutik wateuh teuh. Teunyata sikap Abu Syik Tanoh Abée hana lagée nyan. Nyang keu nyan sikap ulama, lagée sikap Nabi dan lagée sikap para-para sahabat. Geuhôi Beulanda deungon göt. Nyak da keunoe jak gata mandum. Nyak da keunoe jak gata mandum. Ijak Beulanda. Sira nyang bak khot jak. Papa teuôt jak. Bak trok keunan geukheun lé Abu Syik. Cok empat hadiah gata, lôn tuan hana peureulée. Jicok keulah bom nyan, jipuwoe keulah keudeh u Beulanda, dipeuduek lah bak museum Beulanda, sampoe inoe hat mantong dikeunang mi ngayah nyang ban Abu Syik Tanoh Abée. Mantong dikeunang ulama Aceh lé Beulanda, nyang mana Beulanda ka jajah tanyoe, tapi mantong dikeunang ulama Aceh. Pakon na jinoe oknum-oknum nyang beuhôi na ulama Aceh? Pakon na jinoe oknum-oknum nyang beuhôi caci ulama Aceh? Mungken nyan mi ngayah kon keuturonan tanyoe, kon keuturonan bansa Aceh. Kareuna teuingat lôn tuan, rab béh ubena lôn jak lam peulosok-peulosok, lôn peurumpok ulama. Geupeugah, keuturonan lam bumoe Aceh na peuet, yaitu keuturonan para habaib, ingat neutuléh, yaitu keuturonan para aulia, keuturonan para syuhada, keuturonan para ulama. Peuet boh kheueh keuturonan nyan nyang na lam bumoe Aceh. Mungken nyang kheun keu ulama nyan hana rhoh lam peuet boh keuturonan nyan. Tapi alhamdulillah, ureuëng nyang ka teuduek-duek nyoe mandum, peulom leubeh-leubeh lam dayah, na antara saboh rhoh lam keuturonan nyan. Meuhan ureuëng nyan han trok keu keunoe, han pui tuboh geuh, han pui langkah geuh, han trok keu keunoe. Nyan ban mi ngayah lôn, rakan-rakan lôn ban mandum. Ka jeuet pih jihina ulama, dicaci ulama. Tapi nyang that meudarah até keujadian baroesa mi, langsung roh jantong teuh. Diundang ustaz luwa, dipeupo Banda Aceh, jipék pesawat terbang. Trok u Banda Aceh. Peugah pengajian-pengajian di Banda Aceh. Trok keunoe Banda Aceh dipeugah pengajian, ka lah dihina ulama Aceh. Ka lah icaci bansa Aceh. Ka lah icaci ureuëng syiek tanyoe. Tapi nyang meudarah até tanyoe, trok u Banda Aceh dicaci mak Nabi, yah Nabi, dipeugah asoe neuraka. Nyan ban mi ka jinoe hana dipeuyum lé ulama Aceh. Tapi untông na ulama mantong di Aceh, geulét jiplueng mi, wow, wow, dan tong geupék peusawat lam dipeupo lam nanggroe. Bék mayang-mayang ngon ureuëng Aceh. Seulama di Aceh mantong na dayah. Bék peugah kon-kon, hana peue jak goyang. Han meugoyang nanggroe Aceh nyoe meunyoe mantong na dayah. Nyan ban. Kamoe ho? Ka. Ramé that lagoe. Nyang ka teungeut ka jaga. Alhamdulillah, beureukat that lôn maté. Nyang keu nyan, apabila tanyoe tuwoe keu seujarah, maka tanyoe sangatlah rugoe. Pakon meunan? Kareuna hana tatusoe soe droe teuh ureuëng Aceh. Soe droe teuh ureuëng Aceh. 58 thon dijajah di Belanda tanyoe mi. Tapi tanyoe tak pernah kalah dan tak pernah menyerah. Tapi fungsi tanyoe juara bertahan watée nyan. Ya, mat. Lôn cerita saboh, watée masa nyan. Lôn cerita ureuëng inong nyang paleng gawat sidroe, yaitu Malahayati. Malahayati adalah sidroe ureuëng inong nyang gagah peurkasa watée masa Sultan Iskandar Muda. Watée nyan sidroe ureuëng inong, tapi ditakuti oleh le-le ureuëng agam. Dah ureuëng agam, lagée contoh Den Hotman. Den Hotman watée nyan ijak keunoe Aceh, jak peukasoe ubena ureuëng Aceh. Tapi na sidroe laksamana, yaitu tentara nyang sangat hebat, yaitu Malahayati. Watée nyan Malahayati han ilée geu-eu Den Hotman, kareuna Den Hotman jak peukasoe bansa Aceh. Maka geurok lam pasukan Malahayati, geuteumang keuh lah lam teungoh laôt. Iklueng bot malah hati. Trok keudeh, terjadilah pertempuran antara Dan Hotman, yaitu sidroe panglima Belanda dengan Malahayati yang sangatlah kuat. Terjadi peperangan antara dua, kiban terjadi prang. Watée masa nyan terjadi prang mi neuteupat, nyoe kan pesawat na tan eu filem Titanic. Ya idang Ross nyan. Nya hinan geumuprang Malahayati bak ujong kapai ngon Dan Hotman. Watée nyan geusut peudeueng Malahayati dua geumuprang. Geusut peudeueng Dan Hotman. Ya, geumuprang keudua geumeucang. Pop, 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 pop. Geutak Malahayati blah uneuen, geugrob rot blah wie, geutak rot blah wie, geugrob blah uneuen. Geucok Malahayati Dan Hotman, geugrob u likot, geutak rot ateueh, geutukui. Nyan ban Malahayati jameun. Hai pike lé Dan Hotman watée nyan. Hai pike lé. Pakon hai pike lé? Masa sidroe ureueng inong gagah peurkasa lagée nyan hai poh lé ureueng agam. Sab itôb rot uneuen, nyék lagée rot wie. Itôb rot wie, kuat rot uneuen. Meucah teuk, meucah teuk Malahayati, meucah teuk Malahayati. Prap, keujang peudeueng. Keunong Dan Hotman hinoe. Rubah Dan Hotman peulalan. Prup. Akhé buet Dan Hotman is dead. Beungéh that-that Belanda geutanyoe watée nyan. Nyan ban Malahayati jameun. Na Malahayati na lagée nyan? Na. Beugah-gah that Bang Hotman dah na. Lôn rasa ka sinoe. Jeuet that tacok keusimpulan daripada ulôn tuan. Keusimpulan peurtama, yaitu ulama waréh daripada Nabi. Ulama, beutapatéh haba ulama, bék tacaci-caci ulama. Peue nyang geupeugah ulama nyang keuh na nyang beutôi, kareuna ulama peugantoe daripada Nabi. Hal nyang keudua, mi ngon ayah, na aneuk neuh neujok u dayah. Dayah nyoe keuh lah tameng nanggroe tanyoe. Dayah keuh nyoe lah nyang akan meupeutheun syariat sampoe trok keudeh bak Nabi Isa. Nyang keuh lom, nyang keuh nyang jeuet tacok keusimpulan selanjutnya yaitu adalah nyang mana aneuk-aneuk dayah nyoe keuh mi ngon ayah banmandum ukeue nyang akan dong barisan depan untuk menghentikan Wahabi-Wahabi, untuk menghentikan kafé-kafé laknatillah. Nyang mana aneuk-aneuk dayah nyoe keuh untuk ukeue akan menjadi tentara Nabi Isa untuk perang Dajjal. Takbir! Takbir! Hanya sekian yang dapat ulôn tuan sampaikan. Leubeh dan kurang ulôn tuan lakée meuáh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.